Tere, head võrukesed ja ka kaugema nurga külalised. See, et meid nii palju on siia kokku tulnud, näitab, et lootus pole kadunud. Üheskoos, ma arvan, me oleme suur jõud. Ja seda jõudu ja visadust on meil praegu väga vaja. Eesti juhtimine vajab tõsist muutust. Peenhäälestamine peab lõppema. Teerullid, millega meist üle sõidetakse, tuleb seisma panna. Me oleksime sattunud just kui halba unenäkku, aga kurb tõsiasi on see, et kui sa ennast näpistad, et üles ärgata, siis selgub, et tegu pole unenäo, vaid karmi tegelikkusega. Meile pakutakse tänase valitsuse ja seda toetava meedia poolt mingit väärastunud teatrietendust. Meile luuakse näiline maailm, mille kokkupuude tegeliku eluga on muutunud pea olematuks. See silmi varjutav näilisuse loor tuleb eest rebida, puruks kiskuda. Ja siis vaadata elule otsa sellisena, nagu ta on. Ja siis teha kõik endast olenev, et elu oleks parem, oleks ilusam. Ma ei hakka kordama seda, mida Ants ja Mati juba ütlesid. Aga ma toon Nursipalu saagaga seoses mõned näited selle kohta, kuidas meile uinutavat ja eksitavat näilisust tekitatakse. Alguses prooviti eriti labaselt. Öeldi, et uus polügoon tuleb cirka 12 000 hektarile ja siis õige pea püüdis kaitseminister Pevkur end välja mängida võrokeste suure päästjana ja ütles, et ta tegi polügooni 3000 hektarit väiksemaks. Kindlasti võis leiduda neid, kes liimile läksid, aga enamik meist ütles, ei lähe läbi, Hannokene. Ei tohi teha harjutusvälja kagu Eesti suurima linna kõrvale, otse Võrumaa südamesse. Ei ole sa mingi hea tegija. Tõbras oled, Hanno. Järgmisena saadeti president. Ikka selleks, et mängida järgmist vaatust näilise hoolimise etenduses. Mees kuulas, väljendas just kui mõistmist. Ja siis paar päeva hiljem istus arvuti taha ja kirjutas, et otsused on tehtud ja need oleks nüüd õige avalikustada. Selles ei olnud kellegi jaoks uudist. Inimesed juba teadsid, et ehitushanked on välja kuulutatud, et elanikega räägitakse läbi koduloovutamise tingimusi. Katse maalida hoolivast ja meile appitõttavast presidendist pilt ebaõnnestus taas. Ega siin ulli ei ole. Ja siis sellel nädalal toimus etenduse järjekordne vaatus. Kõigepealt tuli külla kaitseminister ja peab ütlema, et rääkis üsna otse, et alternatiiv ei ole. Otsused on tehtud. Ma olin ise saalis. Rääkis ka sellest, et peatselt tuleb kohtumine juba ettevõtjatega, et rääkida riigi hangetest. Siis päev hiljem saabus peaminister, kes ütles siin samas saalis inimestele, et mingid otsuseid ei ole. Ma tulingi selleks, et kuulata, mida inimesed arvavad. Ja et siis kaaluda, mõelda, vaagida. Püüti jälle luua meile muljet heast, meid kuulavast ja toetavast riigipeast. Kes teab, võib-olla pettiski mõne kohal oli ära. Aga siis sõitis õhtuks Tallinnasse tagasi ja kui reporter mikrofoni nina alla torkas, ütles otse, asju tuleb teha kiiresti ja nii nagu kaitseministeeriumil plaanis. Kindlad käed oma haaret ei lõdvenda. Aga nad on hakanud aru saama, et valimised on ukse ees ja sellepärast püüavad nad inimeste valvsust uinutada, hoolimist teeselda, loori meile silmadele vedada. See on Nursipalu teema. Meie võrokeste kodusid ja elusid otseselt puudutav õudus. Aga kui me vaatame muid valdkondi, siis on stsenaarium täpselt sama. Meile räägitakse tõsise näoga lugusid, mis ei vasta absoluutselt tõele, aga mida katavad sellised ahvatlevate või hirmutavate valede loorid, et näilisus hakkab nii mõnelegi tegelikkusena tunduma. Meile öeldakse, et elekter on kallis, sest Ukrainas on sõda ja Venemaa on meie elektri kalliks teinud. Tegelikult ei ole sõda põlevkivist elektri tootmise hinda ega võimekust mitte kuidagi mõjutanud. Kui inimesed kiruvad 20%-list hinnatõusu, vastab peaminister nipsakalt, et ei ole 20. Jaanuaris oli juba ainult 17.
ja lisab, et kogu Euroopas olevat valitsustel raske. Eks valitsemine olegi raske, aga nii kõrget inflatsiooni ei ole kusagil. Euroopa Liidu keskmine on 10%, Soomes 9%, Saksamaal 8,5%. Teistelgi võib raske olla, aga meil on kaks korda raskem. Selle muutmine seal juures on meie valitsuse võimuses, aga millegi pärast ei taheta energiahindu alla tuua ega makse langetada. Ja nüüd seoses lähenevate valimistega etendatakse meile järjekordset näilisust. Kui kohtud inimestega, käid ettevõtetes, loed erinevaid kommentaare, artikleid, vaatad veebiküsitluste tulemusi, siis näitavad need kõik, et inimestel on Reformierakonnast villand. Aga siis tulevad nii nimetatud uuringufirmade tulemused ja meile näidatakse, et kolmandik rahvast armastab neid palavalt. Eks ikka jälle selleks, et kõhklejaid meelitada, aga eelkõige selleks, et luua sooduspinnas järjekordse e-valimiste pettuse jaoks. Reformierakonna esinumber meie ringkonnas, Liina Kersna, käib mööda ringkonda ringi, aga ei näita ennast eriti. Räägib haridusest ja noortest, aga meil ei ole aimugi tema seisukohtadest Nursipalu, energiahindade, inflatsiooni pidurdamise või saabuva majanduskriisi ärahoidmise meetmete kohta. Teate miks? Eks ikka jälle selleks, et näidata meile, just kui tema oleks hea, tema ei puutuks neis asjus asjasse. See on järjekordne udu, mis meie silmi peab katma. Kui sa oled Reformierakonna nimekirjas kõrgel kohal, siis on võimatu, et sinugi käed oma kindla haardega meid pitsitada ei üritaks. Aga mina usun, et see näilisus on võimalik ära kaotada. See udu on võimalik hajutada ja me saame pilgu jälle teravaks. Kui me saabuvatel valimistel suudame Reformierakonna Kagu-Eestis ilma mandaadita jätta, siis uskuge mind, kukub kogu Eestis teatrilava kokku ja selle taga parjastub karm tegelikkus. Ja siis muutub silmale nähtavaks see tööpõld, mida tuleb kündma hakata. Avanevad augeiase tallide uksed ja me näeme seda sõnniku hunnikut, millest need tuleb puhastada. Lähme kõik valima! Valime selge pilgu ja kindla meelega! Valime EKRE! Päästame Eesti!